Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam, alhamdulillahi ala ni'matil iman, alhamdulillahi ala ni'matil ukhuwah wat taufiq wal hidayah, alhamdulillahi ala kulli hal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi katibin. Assalamu alaika ya sayyidina al-Mahdi ya Khalifatullah. Assalamu alaika ya sayyidina al-Khidr bal ya bin Mulkan Abal Abbas. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang terhormat Bapak Imam, yang saya hormati panitia, yang saya hormati seluruh hadirin wal hadirat, tim media, semuanya saya hormati, seluruh yang hadir semuanya saya hormati tanpa terkecuali. Alhamdulillah, sebab pammasena Puang Allahu Ta'ala to maddeppungeng hadere untuk pasilennerengngi salah satu syiar Islam, iyanaritu peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meloka meraki massalawat Jibrilu dua kali. Yelloi barakka'na salawat Jibrilu yang pertama, tennafodoro seluruh yang hadir irapini matu uleng ramalang iliweng topa. Amin. Yang kedua, yello barakka'na salawat Jibril, tennafodoro lancar i balu-balutta. Amin. Yang ketiga, yello barakka'na salawat Jibrilu, yero engka lasana, tennafodo majjappai magatti, yero engka masalana, tennafodo magatti engka solusinna, yero engka inrenna, tennafodo magatti nawaja. Amin. Sama-sama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebelum dipatterui caramae, seluruh jamaah yang melo sanre-sanre mokki, ndak apa-apa ji. Yang melo mappasilojo, silahkan. Ya. Ndak apa-apa. Yang melo makkado uttu, silahkan, ndak apa-apa. Yang melo mappasitumpu lekke sibawa bestinya, silahkan. Ya. Apa upaha tu, makkeda mamengngeng itu. Keram kakita, de'na magaga na to mappallempu, mappallempu. Ceddi baweng lao, aja mumarukka. Tapi narekko ditawi jamaah, maulid dengan Isra itu beda. Beda sekali. Liwa'ni beberapa masjid yang sudah saya datangi, hampir mirip-mirip jamaahnya begini. Tapi narekko maulid, saya yakin ku maulid, de' nagali masigi'na iye, de' nagali. Sampai di lorong-lorongnya situ. Kenapa? Ada male. Kalau miraja, ya palingan nasi kotak, beppa. Tapi seluruh yang hadir saya yakin bukan niatnya makan kue dan lain sebagainya, tapi kita membuktikan cinta kita kepada Nabi. Tongeng ga, Bu? Eganna ro, saudara-saudara selletta, bahkan panitia sudah mengumumkan kita akan Isra Mi'raj hari Rabu sore pada ilennuaki pada engka. Ya tommi tongkae, insya Allah lolongeng matu barakka. Amin. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Mapaccingi Puang Allah Ta'ala, puappalalempeniingi atana Muhammad dari Masjidil Haram ke Palestina. Dan di sekelilingnya penuh dengan keberkahan untuk memperlihatkan dua tellu tanra-tanra akuasangekku naseng Puang Allah Ta'ala. Ndak usah dijelaskan langit pertama, kedua, ketiga, sampai Sidratul Muntaha. Apa ya pala manenni. Inti daripada Isra dan Mi'raj adalah sumpajang. Yang itu, saking spesialnya sumpajangnge, de' nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Jibrilu, bawakan ayat ini untuk Muhammad." Tidak. Kalau puasa, Jibril yang antar. Kalau zakat, Jibril yang antar. Kalau perintah haji, Jibril yang antar. Tapi kalau salat, Jibrilu, jemput kekasihku Muhammad. Datang menghadap ke depanku, engka melo ole-ole kuwerengngi. Iyanaritu sumpajang. Kenapa salat yang diberikan Allah? Rasulullah bersabda, "As-salatu miftahul jannah." Sumpajangnge paggoncina suruga. "As-salatu miftahul khair." Sumpajangnge paggoncina decengnge. Jadi amo tu sogiki ku de' massumpajang, paja salama. Apalagi ku de' metto musogi, de' tono massumpajang. Hadirin yang dimuliakan Allah. Idi tu pabbalu'e paling magello tu diamalkan, jangan ki lupa salat duha. Bagaimanapun sibukta, mega pangelli, mabberbondong-bondongi tauwe lokka di balutta, jangan lupa salat duha. Meskipun hanya dua rakaat. Ku de' diulle sempa lo masigi e, akkoni onroatta. Salat duha pappasempo dalle. Aga perlu doanna, oh Puang, rekko mabela dalleku pacawekakka. Rekko engka ku langi e panonnorengnga, engka ku tana e pomporengnga. Narekko harangngi, sucikan ya Allah. Narekko masukkerai lomoyangnga Puang. Narekko cedde'i pamagayangnga Puang. Jadi upasengi silessurekku pabbalu'e, jangan tinggalkan salat duha rekko meloki balu-balutta mabbarakka. Kalau bisa empat, lebih bagus. Kalau bisa enam, lebih bagus. Kalau bisa delapan, lebih bagus. Kalau tidak bisa delapan, cukup dua. Nasogi loppo itu narekko to massumpajang dua rakaat tu. Alarapanna bali onrotta ro. Mega nala pangelli alarapanna. Idi ternyata iressoi makurang. Tapi ternyata bali tokota dena sumpajang duha. Tapi mega nala pangelli. Idi massumpajang duhaki. Tapi makurang yala pangelli. Secara kasat mata memang mega napoleang alena. Tapi secara akhirat mega sebenarnya ipoleang idi. Magai ada salat duhanya. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian, jangan lupa juga sholat subuh. Apa mega pabbalu de nasumpajang subuh na kalau ke mabbalu. Ya, sholat subuh ki dulu. Elloki barakka. Tapi tanya to pabbalu Nabi ti siwasa kulo mabela. Sholat subuh dulu. Mega to nasaba lellunganna dalle'e, de nasumpajang subuh. Mega tau nasaba nalellungi bawa dalle'e, tette depa nasumpajang subuh. Messu memenni. Idi sebenarna siladde'ki sappa dalle nappa yallupai iga marekki dalle. Nah, salah satu urusanna Puang Allah Ta'ala adalah rezeki. Kalau rezeki itu tidak mungkin tertukar dan tidak mungkin salah takar. Mattentu. Yaku pangalitta yessoe 1 juta, pura mattentu. Yaku pangalitta kemarin tidak sampai 1 juta, pura mattentu. Aja namu pusing. Lo kesappa pangeru. Lo kesappa pangeppi. Aja nakasi pangeru paling magello sumpajang subuh ditambah dengan sholat duha. Yaro pale esso de gaga yala pangelli nasara loppo ni tu dibandingkan bali tokota de nasumpajang subuh de nasumpajang duha. Mega memang nala pangelli di makurang, tapi hakikinna di sisi Allah kita lah yang paling saro pada hari itu. Kenapa? De yalleppessangi sumpajang subuh sibawa duha. Yang ketiga, perbaiki niat. Sebelum messu pole bolae, aga niatta? Pagello niatta. Contoh, dalam hati, uniakengngi messu salai bolae sappai dalle'na Puang Allah Ta'ala untuk keluargaku. Jadi, siaga jaki monro di tokoe, siaga jaki monro di BTC, itu semua dinilai pahala. Kenapa? Niatta mencari rezeki yang halal untuk ipanreangi keluarga. Jadi perbaiki niatta, pagellori niatta ro. Aja to muassarang jenne'e. Aja. Kalau batal, wudu lagi. Kalau batal, wudu lagi. Kalau tidak bisa, ya minimal sebelum keluar rumah, wudu maki dulu. Apalagi yang keselanjutnya, ko pabbaluki, mustiki tu rama. Macawa-cawa paccabbero, aja mutuli mattamussu. Ku pabbalu tuli mattamussu, de gaga pangelleppangi ko. Rama, tapi jangan juga terlalu rama, makkeda labani tai mulellu semua, jangan. Ya. Ko to Bone tu napuji ladde attalipuang, attalipuang itu ha. Lepaki Puang Aji ta. Rama, jangan pasang muka cemberut. Ya ko pale engka masalata ko bolata, simpan di rumah, jangan bawa di BTC supaya de nalari pangellimmu. Iya tu. Salah satu resepna magala manyameng paneddinga pangelli tama, rekko depa matu nabaja narapi wi yolona stanta, macawa cabberuni. Magalani. Ya, itu ya. Salah satunya itu. Kemudian saran saya, jangan terlalu matanre ladde nakkadang. Padahal hargana 200 sebbu nakkadang jolo 600 na. Iya tu pangellie matawape tu nabanding-bandingkan harga. Upodanni rahasiana pangellie matawape tu. Ya. Jadi kira-kira narekko engkana sarota cedde aja niappangi wassi kutu. Depa narapi modala'na, depa narapi modala'na, padahal naliwanni lo. Ah, hati-hati. Hati-hati. De to gabi tisi kuno mabela. Hadirin yang dimuliakan Allah. Ya, worami ba mabbarakka balu-balutta. Pak, terkadang tu pabbalu e de to nakko maneng. Taliwa-liwani matu modala'na, depa kasi nadapi modala'na, tambahin ka cedde. Padahal, hati-hati. Makkedai Prof Nasar, Menteri Agama, lebih baik sedikit asalkan berkah daripada banyak tetapi tidak berkah. Hadirin yang dimuliakan Allah. Itu pada ulang, ku ya, iya tu biasana tauwe ko iya magampang. De, terkadang malas ka mattawa, jadi siaga-siaga natangka tauwe sikotommero. Jadi ku harga 200, na makkeda 400. Ya. Tapi napaseng kakakku makkeda, biasanna tu pabbalu e, tawari 50%, ko perlu yawana. Iya. Maka, oh, makko pale, tapi ya diulang makekke, ya ku makkunrai, natawa peki. Tega-tega matu paling masempo na lokkai. Napa mega tu pangelli, nataja iya, iya lipa mellisu. Jadi upodangngi, Bu, di, Bapak, ya ku meloki mabbaraka, kira-kira narekko engkana disaro. De dirugi kan, bukan rugi yang dicari, bukan disaro. Aja na kasi na mappangewang ladde paha. Apa iyana sendiri paling malas ka mappangewang. Cappo wettu e, anu, ceddepi, ceddepi, taruni massebbu. Nengka na musaro 20 sebbu, 50, la marupe. Iya, de to gakke kuno mabela. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian apa lagi? Yako mabbaluki, hindari ayatnya Allah, "Wailul lil mutaffifin." Kecelakaan bagi para pedagang, siapa itu yang curang? Yang curang dalam menimbang dan menakar. Matu piyakkai. Kalau riolo pabbalu e saisa, pattakar-takar e. Iyana nakenna ayat e, apa narekko makkolai dua oto ola napake. Idi kan pabbalu kai de to, de pake ola. Iya tomi pake ola e. Riolo. Ko melo i mangelli ola ceddi napake, nakappoi pole yawa. Supaya cedde bana gala. Sisenna melo i, aga senna? Melo i mabbalu nakappo pole yawa. Tapi narekko melo i mangelli, natumbu pole ase yawa. Supaya mega nagala. Nah. Itu tuh biasa yang menimbang-nimbang pakai apa itu? Pakai anak dacing. Depa matu namagello lempuna anak dacingnge, seimbang kiri kanan aga naseng. 30 kilo. Kalau penjual kain, apanya? Terkadang cacatnya disobbu-sobbu, jangan. Jangan ya, Dek, ya. Jangan. Kukka caca'na balutta po lempu e. Kukka caca'na balutta iya tu, iye masempo-sempo apa engka caca'na, iye masuli-suli apa de'gaga caca'na, jangan. Nulle kapang riessoe makkeda mega disaro, tapi lisuki bolae pembeli merasa, "Ya Allah, engka pale caca'na de napodangnga." Nulle kapang napoda maneng bestinya, napoda maneng keluarganya, "Jangan pergi dibeli tempat itu." Magani. Tapi narekko malempuki, pappadani ya wappa rebo siatu, kokoro ka manelli, masempo-sempo koro, dena magi pege wappa balukna. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian apa lagi? Yako pabbaluki, hindari belle-belle natanro. Hindari itu. Ko meloki mabbarakka balu-balutta. Tapi seluruh pabbalu Nabi kisi de gaga pabbelleang, de to gaga maraja tanro, de gaga. Ku kepala iya tommi tu makko. Hadirin yang dimuliakan Allah. Untuk diakkang. Kembali, salat. Natarimai Nabitta sumpajang. Makkutana ka jolo, Bu, massumpajang maneng mi lakkaitta? De. Oh, ba. Bapak-bapak massumpajang maneng mi beneta? Oh, alhamdulillah. Yaku sumpajang na de difigoi, ya cauka. Tapi ku sumpajang magello, engka mupa tu harapan. Yaku magello mi sumpajatta, amanni tu linota. Yaku magello sumpajatta, amanni tu akhiratta. De'na gaga tu, de'na gaga wedding halangiki. Salama matu ku magello sumpajangnge. Tapi mega to de'na sumpajang. Idi'mi maladde mennaje, tapi de'na najalena. Bangngi matu pabbangnge, najji batang mengkalingai. Bangngi matu pabbangnge, najji bawang, najji matinro. Ya, tapi de to gakkue kuno mabela. Buka pale pada-padanna mitu. Ya. Aga bisana tauwe de na nassumpajang gara-gara sibuk i. Makkutana ka, ya Allah, sibuk aga menni kira-kira. Nah, iya, 24 jam narekki Puang Allah Ta'ala waktu sama. Waktuku, waktunya Bapak Ibu sekalian sama, 24 jam, tidak lebih dan tidak kurang. Na de nakkeda Puang Allah Ta'ala sumpajakku sijang, tidak. Paling 5 menit. Jadi ku rata-rata 5 menit, 25 menit. Jadi masih ada waktuta 23 jam lewat 35 menit. Mupake maga iyaro? Dipake maga? Jadi narekko engka tuli nassumpaja gara-gara sibuk, kau tidak sibuk, tapi kau sombong di hadapan Allah. Kau tidak sibuk, kau sombong di hadapan Allah. Kira-kira narekko mate ki baja sangadi aga melo yappabela ki sumpaja, lo ki makkeda sibuk ka mabbalu. Aga melo yappabaliang. Ka yasengnge nyawa tasilalona. Nulle engka de narapi ramalakkue. Tangnga-tangnga ki yolo. Tidak. De to gaga, insya Allah irapi maneng untuk ramalang. De to gaga wita calon almarhum, almarhumah. Ku kepalena, sisalabe pi ramalang. Iya. Tapi de to gaga, insya Allah. Tapi yasengnge nyawa de gaga, rahasianya Puang Allah Ta'ala. Iyanatu de nawedding ki massumpajang, pa iga nammissengi, tappa de yassumpajang subuh, mati ki tette 10, magani kira-kira? Magani kira-kira? Kembali, makkeda de nipargellori niatta. Tabulu wengerang. Ko puraki massumpajang parellu, rahasia di, aja mappudangi. Ko puraki massumpajang parellu, contoh, mangaribi matu. Cappa'na sumpajang mangaribi sujud terakhir, niatkan dalam hati, atitta na mappau, "Oh Puang, uniakengngi melo massumpajang issa matu." Cappa'na issa, sujud terakhir, "Oh Puang, uniakengngi melo massumpajang subuh matu ku subuh." Cappa'na subuh, "Oh Puang, uniakengngi melo massumpajang loro." Cappa'na loro, uniakengngi melo massumpajang assara. Cappa'na assara, uniakengngi melo massumpajang mangaribi. Ko makkoro carata, 24 jam, malaikat senantiasa mencatat amal kebaikanta. Upanna pale puraka mannia melo massumpajang arapana subuh, melo massumpajang loro matu, tette 10 mateka. Bagaimana itu? Sudah dicatat pahala sholat duhur. Cappa'na sujud terakhir sholat duha, uniakengngi melo massumpajang duha baja. Ternyata de sempa, apa matinroki, yamani masedding loro dicappu di duha e, tetap sudah dicatat pahala duha. Sebelum tidur, niatkan bangun sholat tahajud. Kapan tidak bangun karena matekko laddeki, subuh menapaki masedding, tetap dicatat pahala sholat tahajud. Jadi, yatu pangkaukeng madecengnge tergantung niatta. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian apa lagi? Cawe ni ramalang, Bapak Ibu, kurang lebih 1 bulan lebih de nametta. Ya ku ramalangngi marennu maneng pabbalu e, pabbalu cindolo e, pabbalu jalangkote e, pabbalu baju e, ya. Apa meloki, melo maneng tu baju baru, ya palingan baju jubu sappa. Marennu maneng tae. Anu mabasa de na marennu pattole. Angna he de siattole kuele. De siku mattole kuloroi. Purapi buka napaki mattole. Atau tette genrangi attole memenni. Namo lima melo ipakkenna kue. Dan sebelum subuh attole memenni. Yako imsak masih bisa makan. Imsak masih bisa makan. Imsak. Imsak 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Ko pale'na manre mopi, silahkan lanjut. Tapi kapan tapebbangngi pabbangnge atau idi nita tette'e, engka tu koe makkeda mangaribi sa. Tapebbangngi pabbangnge, masiji ese di bolai. Tappa engka nanre koe. Yemma atau yapporokangi? Yemma atau yapporokangi? Apporokani La Marupe. Apporokani, ya. Aja mu mapabbanni. Ya ko depa nabang, tapi ita toi jamta. Iga na missengi tellai ceddi menne, pabbangnge ko masiji bali bolai nappa bang. Ita jamta. Hati-hati, ya. Engka tu biasa jadwal imsakiyah yang beredar. Lihat itu. Iga na missengi terlambai pabbangnge bang ko bali bolae. Atau engka to makkeda, banni kunro, kunro depa, oh, ini yemmani jolo, Pak, depa na bang kunro. Oh, ndak boleh. Lihat jam. Lihat jamta. Hadirin dimuliakan Allah, ada doanya supaya insya Allah irapi mana matu uleng Ramalang. Ikut Bapak Ibu deh. Pasti udah pala maneng, tapi magello ko dipakkulingi bekka dua. Saya berharap kita semua dan yang di luar sana dan yang seluruh mendengarkan suaraku dan ikut berdoa sama-sama. Ini belum doa penutup, doa supaya malampe sunge, narapi Ramalang matu. Sama-sama, Bu, di. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balligh Ramadana. Cicapi, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Bettuanna, oh Puang, pabbarakka kasi umuruku uleng Rajja, uleng Rajja tu ya cappa-cappa ni. Pabbarakka umuruku uleng Sabbang, pabbarakka nennia palamperangnga umuruku narapi Ramalang. Amin. Ko pappada mati perasaanta marennuki melo maddamalang. Marennu. Bagaimana rennunya? Tidak bisa dibahasakan. Paccaramae marennu, imam tarwie marennu, Pak Imam marennu, marennu maneng. Ku kepale dena marennu, ya tommi dena marennu. Sebelum mettama Ramalang, irampe cedde. Sebelum mettama Ramalang, Bapak Ibu, bersihkan apa? Bersihkan hati. Kenapa? Hati adalah sentral dalam tubuhta. Hati diibaratkan gelas, gelas kaca. Kuyatu seddi kaca, engka te cicca'na, amo we Samsam melo itirikaki nappa dinung, pasti de to melo minungi. Waena magello, apa Samsam, nekke kacana maja, apa engka te cicca'na. Pada matiro sebelum tama Ramalang, paccingi atie. Apa ku marota ate tama Ramalang, ala massia-sia bawang itu. Aga rota'na atie, peddi ati. Peddi ati. Sere ati. Bali stanna mega nala pangelli alena de, tuli sere atinna. Tega ngalsi pole sappa pelaris. Penglaris ta. Sere ati. Tedde ati. Mentung. Makkeda lakketta ya beneku magello, apa na de nappa bali-bali. Memang de nappa bali, tapi napegau mitu na melo napegau, ya biasa mentung. De memang nappa bali, de nappa bali, tapi napegau mitu melo napegau. Oh, ya biasa mentung. Peddi ati mana ya tu? Ada yang lebih parah. Apa? Orang yang tingkat sakit hatinya tingkat akut, manyameng peneddinna mita tauwe masussa. Masussa peneddinna mita wi tauwe manyameng. De to ga makkoro? De to gaga? Ulangi pemeng. Tingkat sakit hati yang paling akut, manyameng peneddinna mita wi tauwe masussa. Masussa peneddinna mita wi tauwe manyameng. Inilah tingkat sakit hati yang paling akut. Apalagi napoji maggosip. De to ga poji maggosip koe. Ngerumpi. De to ga makkekkuangnge messupi. Ya, ku lokaki mattarawe, Bu, insya Allah ko Ramalangi nasideppeki bestita. Ketemu dengan besti dan ada informasi terbaru, kapasiki mabisi maleppo-leppo. Maggosipki. Tapi ternyata mattarawe mokki, berarti engka matu satu sama, apa mattarawe mokki, tapi purki maggosip, satu sama. Hah? Tapi ternyata de' lo ko mattarawe, lo ko maki bama, ko mappanru-panru, de' lo ko mattarawe, berarti 1-0. Apa de'gaga tarawe, gosip bama messang. Hati-hati. Aga pilasanna atie? Ipangajari matu, de'na melo mengkalingai. Ipodang matu anu madeceng, macai. De' matu yamparangi matu, tersinggungi. Tania si atitta. Engka matu aja muakkutu, macai. Made melo massumpajang, macai. Berarti atimu masolang marupe. Ya, narekko engka anggotata balistanta, narekko lo ke mabbere jama, rangkul tangannya. Itulah teman yang sebenar-benarnya teman yang mengajak ke kebaikan. Narekko lokki jolo mabbere jama loro, lokki jolo massumpajang assara, iyanatu besti, terbesti. Ya ku engka tau nabiarkangki bali assumpajang, itaki bali nolliki. Ya, iya tu. Bahkan marennemi kuliah di lokka, Pak, melo di dua maccurita boko. Hati-hati. Hadirin yang dimuliakan Allah. Intinya, Bapak Ibu, kembali ke masalah sholat. Ya ku massumpajang mokki, lakketa massumpajang, agapi anakta si. Anakta si. Oh, anakta umur 7 tahun, ajarkan sholat. Ko de'na melo massumpajang, ajarkan. Ko de'na melo, ajarkan. Ajak. Ko umur 10 tahun de'na massumpajang, campak-campak ni salimang. Ya. Jadi anak-anak seperti itu bagus memang diajak ke masjid, tapi tanyai, jangan ribut, Nak, kalau ceramah orang. Ajak dia. Ajak makkeda, "Nak, ke HP he, angen roa bola no, ya lo ke massumpajang." Oh, salah. Jadi ajak. Pappada matidi, Bapak, ya ku de'na sumpajang beneta suroi, de'na sumpajang suroi, de'na sumpajang suroi. Kapang matu ko akhera si disida manenni. Mani na sumpajang benemu, natanaiki tu. Pura mupa usuro tapi alena de'na melo, berarti amanni. Yakko de' nengka disuroi, apa mitauki ko beneta. Apa mega to lakkai mitau ko benena, lakkai de' tega bettuanna iyaro. De' tega bettu-bettuanna iyaro. Yakko mitauki ya cauka. Pak mega metto bene, yasengngi jago pi burane jago pi alena. Masalahna ko de'na sumpajang nappa de'na kamu suroi, idi batu lima berjamaah nappa beneta de'na saba de'na engka disuroi, idi jolo dikanrusu. Iya, tapi kubur purimi disuro, dia aga yang penting sudah disuruh. Ya ku lakketta, Bu, tolong, apanya tolong? Parengngerangi sumpajanna. Ko Juma'i podangi, Bapak, aja mu terlambat tama, apa mega tu makkurane, de' to gakkue, ku kepada-padanna mitu. Iyapa natama majjuma narekko me kame pakkame'e. Ko basa liweng monro, monro mattole mattala garu. Nayasengngi sumpajang Juma, duanrakang katobba, tama memenni sebelum menre pakkatobbae. Nengka to iyapa nattama, kame'pi. Nappa de'na kaminang magatti messu. Elo dokko yolo la marupa, elo dokko yolo. To sogi mapparellu lebbi-lebbi pi to peddi. To sehat mapparellu lebbi-lebbi pi to malasa. Na makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ellauko nakuwerekko." Jadi narekko pura massumpajang tauwe, aja maladde mapperi-peri messu, kecuali meloki lokka WC. Ya ku de' to gaga. Elo doang yolo. Magello metto diita narekko to melo doang secara berjamaah. Na Pong Imang settu alena. Saya yakin doanya Pong Imang, "Oh Puang, lancarkan maneng dalle'na jamaah BTC." Akkeda manenni, "Amin." Iya. Siladde'ni Pong Imang, gilingi Pong Imang. Kosong monri. Elo doakko yo, elo doakki yolo. Aja papperi-periki. Na di tokota engkami beneta, engkami anakta manganroang, elloki yolo, minta dulu. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagai kesimpulan, sebagai kesimpulan yang pertama, perbaiki sholatta, Bapak Ibu. Perbaiki sholatta. Amo de' namatanre pangka'e, de' tidak terlalu kaya, Nasabta juga bukan darah biru. Ya kita orang-orang biasa-biasa saja, tapi magello sumpayangnge ri sesena Puang Allah Ta'ala, idi mitu kamena dipakalebbi. Tapi mega tau alena matanre pangkana, sogi, maloa tokona dan lain sebagainya, berdarah biru tapi de nassumpajang. Lino mi iyatu ri sesena Puang Allah Ta'ala tau matuona. Magai de'gaga sumpajanna. Kemudian kedua, sebelum mettama Ramalang, bersihkan hatita, Bapak Ibu. Lasa ati lega manengi, tedde ati, tojo ati, mentung. Lega maneng iyaro, senang ketika orang susah, susah ketika orang senang, lega maneng iyaro. Paggosip, paja-paja ini maggosip. Ya ku meloki pura pasti Ramalang. Kemudian yang paling terakhir, anakta perhatikan sholatnya, teddui lo ke massumpajang, beneta, lakketa, ingatkan untuk sholat Jumat dan sholat lima waktu yang lainnya. Idi mitu maka selamatkangi lakketa ku takkalupai, de'na mungkin bali bolata melo parengerangi lakketa. Idi mitu pa idi puna lakkai. Tadampengka narekko engka sala, engka tersinggung tadampengka, engka cocokna pole ko Puang Allah Ta'ala, engka salana pole ko iya. Lanjut dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في فلسطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. وبالله التوفيق والسعادة. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. واجعلني مباركا أينما كنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.